Rimchaksoa na·simang sakantikon ia skanggipa koborona da·o na·simang niangenga. Ma·sie ra·bo channel-ko. Da·alni tarik June-ni 17, 2024, Sombar sal sakantinan. Salnam an·chingni skanggipa koborko an·ching nia ong·ode, ian reservation policy-ni bidingo je koborrangko man·soengachim uni bidingo jinmana uiatna gita nangnikenga. Maina Garo Hills-ni gita aro Khasi Hills-ni gitaba ia reservation policy-ko dingtangatgen ma dingtangatjawa, uni bidingo da·o raiko ra·enga aro pilak public-an an·tangtangni ma·sianiko aro jeko gisiko dongachim uko parakna gita batanggipa sal somoion somoiko on·ahachim aro ua somoirang batmanaha ba batangaha. Uni a·selo da·o iani bidingo uamang chanchianirangko dakgen aro jekon chanchigenchim uan pilakna namgni aro pilaknan ong·na gita uamang tarigen. Indiba maikai tarigen ba maidake uamang chanchienba jinma ge·sa mangmang kattaona sokbagen, uko an·ching ja·mano nikangna gita man·gen. Indiba je group-kon tariahachim ua group-an Khasi, Garo, Jaintia aro jean general-chim ua pilakko nigrike seat-rangko tarina gita am·enga. Indake ong·engon A·chikrangonide aditan komia uamangna watatgiparang, indiba Khasi Hills aro Jaintia Hills-ni uamangna raiko on·giparang an·tangtangni ma·sianiko aro chanchianiko on·giparang aditan bang·bata aro da·o maidake ia committee-ara reservation policy-ko tarina gita am·enga, uko ma·sina gita man·kuja. Indiba da·o KHNAM, jean NGO ong·a, uamangni gitade name raken Khasi Hills aro Jaintia Hills-ni manderangna reservation policy-ko bariatna gita nanga ine uamang joton ka·enga aro seaba seenga aro uamang ianan dakgrikenga. Maina batanggipa bilsion MLA Ardent Miller Basaiawmoit uan joton ka·aha, okumu chakaha aro iako joton ka·anio uamang chu·sokakoba man·a aro ia reservation-ni bidingo chanchipiltaina gita uamang nangtaiaha aro iako chanchipilenba decision ra·enba da·o jinmana parakatgen aro ia decision ra·anio uamangni dabiani gitade da·o population-ko niata ong·ode Khasi Jaintia Hills-ni manderang bang·batenga aro Garo Hills ba Garo manderang uamangna batede komienga mandeko niata ong·ode. Mane uamang Khasi Jaintia apsan brine uamang aditan bang·bata Garo Hills-ni manderangna bate. Uko nigrike post-rangko on·na gita nanga aro sualanirangara 50%-ko Khasi Jaintiana on·bo aro 40%-ko A·chikrangna donbo. Aro 10%-ko gipin manderangna ba general-na, jerangan Meghalaya-o songdongengachim ine uamang dabienga. Indiba iako on·na man·ja ong·ode 80%-ko Garo, Khasi, Jaintiana on·grimataibo, jedakode uamang tribe-rangon compete ka·gen, jerangan marks batgen, jerangan point-rang batgen, uarangan kamkoba man·anggen ineba uamang dabiskaenga. Una agreba dingtang dingtang uamangni state-o aro district-rango seokanirangkoba uamang champenganiko aro namdapatanikoba nangenga ineba janapaniba donga. Mane da·o state ge·sani gipin state-chi ang·e kamrangko galenga. Aro ian district level ine aganahaode district-ni ning·on ong·na gita nanga. Gipin district-ni gipin district-chi ang·e mingna kam galna gita man·ja. Indiba da·o niata ong·ode ultasa ong·enga. KHNAM-ni parakatani gitade chanchipe Garo Hills ong·a ong·oba, Garo Hills-oba district dingtang dingtangrang donga. Iano South Garo Hills-ni manderang North Garo Hills-chi re·ange kamrangko gale officer ong·na gita man·jawa, ba ua kamo jean appoint ka·engachim uno gipin district-niko appoint ka·na gita man·jawa. Ia niamni a·palo ong·na gita nanga ine uamang dabiskaenga. Mane bang·bata somoio nikna gitaba man·enga. Badiaba district-ni badiaba district-chi ang·e galenba uamang kamrangkoba man·angenga. Indake ong·jana gita namen niam raken tarina gita nanga ine KHNAM-rang dabia. Una agreba da·o Garo mandeni post ge·sa donga, aro ua Garo mandeni post-ko Garo manden man·na gita nanga. Khasi mande ong·a ong·ode Khasi Jaintia Hills-ni manden man·na gita nanga. Aro ua Garoni pal gipin jatko on·na gita man·jawa, aro Khasi ong·a ong·ode Khasi, Jaintia ong·ode Jaintia, uko gipin Garona ba gipin general candidate-na on·na gita man·jawa ine uamang dabienga. Mane batanggipa bilsi karirangoba A·chik ong·a ong·ode A·chikko on·gija gipin jatkosa ua kamona rakkiaiaha, ua mande maibakai sina bon·a nanga ong·ode ine uamang parakatenga. Aro mamang dakeba gipin state-niba re·bae Meghalaya-o galna gita man·na gita nangja. Jerangan Meghalaya dongengachim general ong·oba general category-nisa man·na gita nanga. Gipin biaponi re·baenba Meghalaya-o kamna gale government kamko man·na gita nangja. Una agreba government kamsan ong·ja, semi government kam, iano teacher-rangba ong·ja maina, factory-ba ong·ja maina. 80%-kode tribal manderangna jerangan Khasi, Garo, Jaintia ong·achim uamangna on·a gita nanga aro bad bangkiko gipin jatrangna dona gita nanga. Mane Garo, Khasi, Jaintianasan ia kamrangkode dona gita nanggen. Indake ong·osa Meghalayani chadamberang kamrangna diljawa aro tangka paisanaba diljawa ine uamang parakatenga. Iana agreba uamangni parakdapani gitade Garo Hills-ode Garo manderangnasan 80% seat-kode donaia, indiba Khasi Hills, Jaintia Hills-rangode A·chekrangkoba chanesa 80% ong·atenga, iakode ra·chakna gita man·jawa ine uamang parakdapatenga. Mane Garo Hills-ode Khasi, Jaintia manderangna office-ni 80%-o napatjawa, indiba Shillong-rangode Garokoba napate iano 80% ong·atenga, iakoba niam dingtangatna nanga ine uamang dabiaha. Iana agreba dingtang dingtang dabianirang donga, jekon bon·e aganahaode aditan video roanggen. Ia na·simang sawa sawa reservation policy-na an·tangni raiko on·a na·simang comment-o uiatna gita man·gen. Anga an·tangba iano raiko on·ataha, maikai dako namgen ba namjawa. Na·simang sawa sawarang rai on·ahachim, na·simang comment-o uiatpabo. An·ching minggipin koborona i·baskana. Minggipin koborona i·bana skang ia chandan bolna bang·gija ma·sie ra·angchengna. Ia chandan bolko saoba bree bagan dakna ska ong·ode, na·simang pangrangko ka·ma on·gipa nambarna call ka·enba ra·na gita man·gen. Pangsa panggniba na·simang iange ra·na gita man·gen, ba pickup gimikba na·simang noktangona order ka·atna gita man·gen, uamang na·simangni nokona soke salanggen. Da·o gamchataniko nia ong·ode, ia chandan bolara dingtang dingtang nanganirangna aro gamchatgipa bosturangona jakkala, jekai sam, sabon, perfume, deodorant aro Hindurangde uko mande so·anioba jakkala aro bilongen gamchatgipa ong·a. Indian ia chandan bolni damara bilongen tangdoa, da·o kg prakkon 12,000oni 16-ona dam tangdoenga. Apsan na·simang iako bagan daka ong·ode, ja·man janggilona man·dikjana gita, na·simang saniba bangalangni palarangko ra·a ong·ode, ja·mano license-rangna man·diknaba donga. Indiba, je nambarko na·simangna on·engachim uniko ra·a ong·ode, ja·manoba license-rangna na·simang man·dikjawa. Indiken ta·rake na·simang ia nambar on·gipana call ka·emna order ka·atbo, mane limited stock-san ia bilsiode, haida ta·rake bon·aba donga, una bon·a skang call ka·enba na·simang a·ba gamgiminon iako ge·na gita man·gen, jean na·simangna oxygen-ba on·gen aro ja·mano pangsaon lakna baten tangkarangkoba on·skagen. An·ching minggipin koboroni i·baskana. Minggipin kobor, batanggipa bilsi kari ba sal somoirango aditan doktorrang jerangan a·paloni re·baenba Meghalayao doktor ka·e cha·paengachim, uamang aditan a·a ra·e donani a·selo sorkarini gita da name raken beng·aniko ba jegalaniko man·enga. Koborrangko man·soani gitade, NEIGRIHMS-oba ong·bo ba gipin hospital-rangoba kam ka·giparang ong·bo, je doktorrangan Meghalayao a·a ra·engachim uarangko raken da·o sorkarini gita beng·atenga. Doktorrang jerangan gipin biapchini Meghalayaona napaenba Meghalayao kam ka·paengachim, uamangde public-ko namatnasa, public-ko sana bana daknasan i·baa, una agre gipin business uamango dongja. Unan Meghalayaniko a·a ra·ako dontongbojok, iako namen sorkarini gita raken beng·atenga inenba Srimati Ampareen Lyngdoh batanggipa salo parakata. Koborrangna parakatani gitade, da·o adita doktorrangan jerangan a·palnichim Meghalayani ong·jachim uamangba bang·e bang·e a·a Meghalayao ra·e donenga aro ja·mano ukon uamang patta tarinaba jotton ka·gen ineba aganenga. Indiba jerangan Meghalayani ong·ja uamangkode chinga a·akoba on·jawa aro brenaba on·jawaha inenba parakata. An·ching minggipin koboroni i·baskana. Minggipin koborona i·bana skang, mingsa uiatani, saoba Chandmario cup print-rangko ka·atna ska ong·ode, an·tangni ska gita photo-rangko on·enba ka·atna gita man·gen, aro ua dokanni bimingara Cyber Point ong·a, aro ua biapara Chandmari Station sepangon ong·a, ba Chandmari Beat House sepangon ong·a. Saoba Turani manderang iano cup-rangko print ka·atna ska ong·ode, ka·ma on·gipa nambarna SMS ba WhatsApp ka·enba uiatna gita man·gen aro order on·na gita man·gen. Una agreba, saoba election ID card-rangko gital tariatna ska ong·ode, ba PAN card-rangko gital tariatna gita ska ong·ode, ba correction ka·atna ska ong·ode, phone number-ko, Gmail-ko, ba address-rangko, uarangkoba na·simang ianon correction ka·atna gita man·gen. Aro dingtang dingtang online apply-rangkoba na·simang ianon ka·atjolna gita man·gen. Ba na·simang WhatsApp-ni through-ba aganeba iako chu·sokatna gita man·gen. An·ching koborona i·baskana. Minggipin kobor, Gambegre-o da·o by-election-ni bidingo aditan koborrangko man·enga. Maina ia koboro an·ching ma·siangna gita man·gen sawa mancha Gambegreo gitalgipa MLA ong·sona gita an·tangko tarisoenga ba sawarang ia Gambegreo election-o chagattaigen. Koborangko man·soani gitade, Turani MDC aro BJP-ni State Vice President Bernard N Marak Sonibar salo kobor ra·timgipana parakatani gitade, BJP dilgiparang angkon candidate songna nangniktokenga aro anga an·tangba susana sikaigen. Indiba mamungni dilgiparang chanchiani gitasa ong·gen, uamang angko election-o chakatna kragipa ong·e nikode, anga susana taria ine ua parakata. Gambegre by-election-o BJP chegenma chejawa ine sing·anina uandake aganaha, anga je dakgipa kamkoba ka·na taria. Saleng Sangma Congress candidate-ko basea ong·ode, Deborasi Marak ong·naba donga. NPP dolnide Skotong minister-ni jikgipa ba James Sangma aro TMC-ni Zenith Sangmani jikgipa. Uamang susa ong·ode, susani namen ga·sugen aro anga an·tangde saksa chongipa aro gital dilgipasan ong·aia. BJP-ko jat basee kam ka·aniko matnangani gimin sing·on Bernard Marak indake aganaha. BJP mamung saloba jat basee kam ka·ja indiba CAA UCC-ko ra·baani giminsa General Regulation-o ga·aka. Jean Meghalaya-o nangchaka, mane ian Sixth Schedule a·jao ga·aka ineba aganaha. Anga chanchia, dilgiparang gimikan Sixth Schedule-ni niamko gualahakon, uni giminsa anga an·tangba jajaenga aro chakgipinrangkoba jajatenga aro manderangkoba kenatenga. BJP Hindu toromkoba gipin toromko ra·doatja. Anga batanggimin bilsi 10 mangoni BJP baksa kam ka·enga. Angni nikanio BJP jat basee kam ka·gipa ong·ja, ine Bernard Marak aganaha. Anga saksa Christian ong·e BJP-ni jat aro torom basee kam ka·aniko mikrontangchi nikode, angan skanggipa chakatchenggen. Skangoba anga matchu be·en cha·na champengatani somoio kamoni ong·katna lekkako on·aha ine BJP Vice President aganaha. An·chingni kobor iano matchota, nisoengma sakantikon mitela, dakgipa koborangko na·simangna salanti ra·barongenga, na·simang namnika ong·ode, ripengskarangna share ka·atpachina. Koborangko dontongatna, A·chik a·song tangbangchina.